Simba arati nonya gwate sabari kwa rositi sabari ku Nairobi ekene nkelinga no manyete kiagendrete. That is why abana baito ba minto ba boda kwa babegete tisiri tukurigima dibaho kutika barigeria abana babo egasi yabo ya kila kawaida na go provide transport. Ubu kibago mwaretire ayena Zahir gochagusia arenge ntoereru, it will have to come to an end. Intuntu anya ko chegi mikutano yaino nto gocha gwanja munya ko chegi mikutano yaito nto akwigwete bintu gwakwanete Simba ngana abantu baito barenge kurwania abantu tinda etu ko muliri lakini chiza chinde kwarenge to kwigoro mono na gukwana ibintu bitabwenereti ayi no murai okorai county. Speak with wisdom, and if you don't have wisdom, shut up. That will be good for you. Kisi county ya Kwangire bunatora amanya bibago ibyo biko chiko kwakura bunatora amanya abantu baito bagusingo bategetobo toherero nyonye ni ntoto konyenya kyago cyasa abantu baito tingo cyo kubangera abapinzani bane bugitutu abantu babaite igongo kolega asiane naenda nagamba n'abantu bane babugitutu esenchera ya maskani naye nawe bwenere tokole boigo gucyasa abantu bakisi county naye Zahir Janda timaiti wese ngo woleke gusi naye okorebo buna kubwate mechere ni chingendo kwa abantu yekore osobotoere rutokonyora tokoseri bantu ba ebina bibintu togosaba ebintu byabete ne byo gosoku bitaite ko tusaririe rieta ngakoro kyo mugusita liamo umugusiate ne maega ya Matiang'i na Linda Mwananchi ababwate kirengekemo kumurusu William Ruto abasaye baito Timothy Mikabo oyo daita okwachi basuru to montoligena matebi akwe igasi okore ujinwe kimaisha ekiagera iga okwachi bese chirika maete na bora abetu iranaka ayo irane bunege tondo era na sabana ba ntoli go chigosaligesa kugeito abana abasaba. We have to build abasaya baito. Linda Mwananchi igero esengencho yabasaya. It fights for the young people. Otutagete in the next election abasaya abange baire birogo byoborai. From MCA, members of parliament, senate, women reps and even governors. Otutagete young people of this country but take over moso gusiga. Abagusi. Mwaro de 2020 nto apaleta magosa ebi bagombera otwachorete asibiro ubura metinya tigere kominene ebi bagebyo tigabira na alisi arwete kawangwale binyakobuto no bwende takobera a constituency yomo jumbo mutangani olikire report ko kondemo amangana ataraba accused okor Zahir Janda birine bintu by'ubusoku byagerira abana bayito baumire kigari kikasaligu nande twasirira ubugima bw'umwana w'utoyomo okore gasi obisyo mochokoro okoriye kerogo kyo bujumbe korugo basi amangana aya Erasmus to yagi kena gotebanga buna gochoriro burai gotumia abana baito gosalie bintu na kurwania abantu bagenderete na mangana abo lazima ifike mwisho.